53. Joñan rainin ke iba cancel rainin. Iba rọọl bar jilu. Jen kōnono ej ba, ro rej ba, armej ro rej ba, wōn eo emaroñ in tōmak men in jej kōnnaan kake kiiō? Wōn eo emaroñ in kile men in Anij ilo men in? Eñin kōnnaan eo an Irooj bwe eo karijeraṇ en juon ine eo ej eddek oran ilo bwebwenaaj in ṃōrā. Eo ej kōṃṃan im aiboojoj ñan an armej lale. Ekar ejjeḷọk men in aiboojoj ilo e, im ejjeḷọk men in kaaneik ñan e. Ear dike im peḷḷọk jān e, ear ioon eñtaan im metak. Aet, ejjeḷọk ear kanniōk e, ear ḷọk jān e im kōjparok e. Ak ear bōk naan eo en kar an, im metak eo en kar bōk. Ak ear ḷōmṇak bwe